Djaweps merdia e boto di Pelican Monforte tabata ku grupo di turista den e boka di Mangel Halto i aki turistanan a bai snorkel. E personal di Pelican a tuma nota di algo straño na un di e turistanan. Aki e personal mesora a bula den awa i bai den e direkshon di e turista. Aki a konstatá ku e persona no tabata reakshonando. Mesora a bati alarma na outoridat unda a mobilisá polisnan i ambulans ku urgensia pa e área di Balashi. Debí ku e katamaran no por a yega na e pir di Palm Island, e fastboat di Palm Island a duna un man pa trese persona na e pir miéntras ku tabata tin reanimashon andando. Ambulans a presentá basta lihé na e pir di Palm Island i a sigui ku e reanimashon pasobra e turista no tabata reakshonando, pero lastimamente tabata envano. A yama dòkter Texier pa presentá na e sitio pa konstatá morto di e turista, ku ta un persona riba 60 aña di edat. Slachtofferhulp tambe a presentá na e sitio pa duna asistensia na e famia di e fayesido den e momentonan aki difísil. Djoes den oranan di atardi sentral di polis a haña informashon ku un señora lo mester ta kibrando un outo Hyundai Shinichi su bentananan den e parkelot banda di Reflections na Linea Park. Mesora unidatnan polisial di Playa keda dirigí na e sitio. Aki a bin enkontrá ku e dicho outo Hyundai Shinichi ku tur e bentananan destruí. Tambe a enkontrá ku e señora ku a kousa e destrukshon aki. Mesora a detené i a pidi transporte polisial pa asina transport'é pa warda di polis pa motibu di destrukshon na propiedat di hende. Tambe polis a tuma dato di vários testigonan ku a mira e susedido aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.